Así lucía un centro comercial al norte de Guayaquil, con daños en el techado, el agua ingresando y equipos del negocio como el aire acondicionado y computadora afectándose. La bombonera. Calles inundadas y vehículos atrapados en el agua. Alcantarillas desbordadas y ciudadanos clamando ayuda municipal. Alcaldesa, no necesitamos piscinas de agua, necesitamos infraestructura. Así fue el panorama que vivió Guayaquil la tarde y noche del miércoles, cuando una fuerte lluvia con tormenta eléctrica sorprendió a la ciudad. Mediante este comunicado, el Cabildo aseguró que 22 zonas de la ciudad se vieron afectadas, entre ellas la avenida Juan Tangamarengo, Francisco de Orellana y Viadaule. Información con la que concuerda el coordinador zonal del ECU 911. Calles afectadas, Avenida Las Américas, el sector de Samanes, Alborada, San Borondón. Bien, el momento más pico del tráfico estuvo entre las 6 de la tarde y las 8 de la noche. Sin embargo, el pico de inundación podríamos decir que se dio cercano a las 8 de la noche. La información proporcionada por el municipio de Guayaquil también detalla la caída de 10 árboles, lo que ocasionó heridas a 2 menores de edad. A esto se le añade un ciudadano afectado tras una descarga eléctrica producto de un rayo, hecho que ocurrió a la altura del aeropuerto de Guayaquil. Esto por el aeropuerto de Guayaquil en Talma. Esa es una de las cosas penosas. Realmente ha habido 2 situaciones el año pasado y esta, donde una persona se ha afectada por la caída por un choque eléctrico. Esta vez fue un rayo el que afectó la vida de la persona y bueno, pues lamentamos con la familia lo sucedido. Entre tanto, el COE cantonal de Guayaquil dispuso este jueves el cierre de parques y canchas municipales por 3 días para precautelar la vida de los guayaquileños por las caídas de árboles ante el pronóstico de fuertes lluvias. El cantón de Milagro en la provincia del Guayas también se vio afectado. Inclusive hasta este jueves, ciertas calles continuaban bajo el agua. Ahí tenemos el mercado de la Dolorosa, que es en el cantón de Milagro. Esto mientras que Chone de a poco se recupera. Al momento, la ciudadanía junto al personal municipal realizan una limpieza de las calles desde el cantón Manavita, que la noche del martes fue declarado en emergencia, tras registrar 3 fallecidos y más del 90% de sus calles bajo el agua, producto del desbordamiento de 3 ríos. Tras el fuerte invierno que atraviesa el perfil costero ecuatoriano, Bernarda Ceballos, CSG Noticias.